Hah, apa ini ya? Ada kertas seperti ini. Selamat datang. Kita harus lewatin tantangan ini. Ya, tapi kita tidak bisa terkenal lagi. Ya. Ini di dalam sini ada. Zombie yang tidak bersalah. Untuk bisa membuka pintu ini, karena aku bocil dan membuka kuncinya. Makasih jangan. Ronde 3. Iya. Waduh. Ronde 4. Iya. Kita cuman bisa satu penyelamatan. Ya, kita pakai saja satu penyelamatan. Satu penyelamatan. Nah, kita masih punya satu penyelamatan lagi. Kita taruh buat ntar. Ya, satu penyelamatan lagi habis. Penyelamatanku sudah habis ya. Kita tidak bisa terbang lagi. Apa? Memenangkan lagi. Sudah mati, apakah kita bisa? Kita akan ya. Apa? Ronde terakhir, ronde 5. Kita akan jangan sampai terpencet TNT. Tidak. Dari kita sudah melawan spiders karena tadi kita sudah membunuhnya. Tidak, hati-hati. Ya. Wah. Kita mendapatkan terbang. Apa ini? Dengan selamat kalian menang. Ini ada apa?